Dod o hyd i ollyngiad mewn eiddo busnes. Dŵr Cymru sy'n gyfrifol am brif bebellau dŵr a phebellau yn y stryd a'r llwybr troed, fel arfer i fyny ffin eich eiddo. O'r fan honno, eiddo preifat yw'r eiddo, a chyfrifoldeb y perchenog busnes yw ei cynnal. Chi sy'n gyfrifol am unrhyw ddŵr sy'n pasio trwy'r mesurydd, ni waith yw'n cael ei ddefnyddio neu ei golli drwy ollyngiad. Gall gollyngiadau dŵr fod yn gostus iawn a gall ychwanegu at eich costau dŵr a charffosiaeth. Dilynwch y camau syml hyn i wirio oes gen eich ollyngiad. Cam 1. Dod o hyd i'ch mesurydd dŵr. Sydd fel arfer o fewn y llwybr cerdded y tu allan i'ch eiddo. Os yw'n ddiogel gwneud hynny, ewch i mewn i'r siambr a chymryd darlleniad. Cam 2. Diffoddwch ddyfeisiau sy'n defnyddio dŵr. Nesaf, ewch o amgylch eich eiddo i ddiffodd yr holl ddyfeisiau sy'n defnyddio dŵr. Os yw'r deialau ar eich mesurydd yn dal i symud, mae'n debygol bod gennych ollyngiad. Cam 3. Dewch o hyd i'r stop tap. Sydd fel arfer ar eich eiddo lle mae'r dŵr yn dod i mewn i'ch adeilad. Ceiwch y stop tap drwy droi gyfeiriad y cloc. Darllenwch y mesurydd eto, ac os yw'r deialau yn dal i symud, efallai fod gollyngiad ar y bibell sy'n mynd o'r mesurydd i'r stop tap. Os nad yw'r deialau'n symud, efallai fod y gollyngiad ar eich pibwaith neu ffidiadau mewnol. Cam 4. Archwiliad mewnol. Os yw'n ollyngiad mewnol, gallech gynnal archwiliad gweledol o fannau cyffredin i weld gollyngiadau, fel tapiau, toiledau a gorlifoedd tanciau. Fodd bynnag, efallai fod y gollyngiad ar y pibwaith sydd wedi'i guddio o fewn strwythur yr eiddo. Os yw'n ollyngiad allanol, gallech gynnal archwiliad gweledol o'r tir o fewn eich ffin ar gyfer ardaloedd gwlyb neu wedi difrodi'n annisgwyl. Os ydych yn amau bod gollyngiad ar eich eiddo, cysylltwch â phlymwr. Am ragor o wybodaeth ewch i business.dwrcymru.com/leaks.